Tshuaj ntsuab kho ncauj plab to, ncauj plab ua kev txhab li peb nyiam nyiam hu mob kab phob na. Yog hnub no koj yog ib tug ntsib tau qhov kab mob ncauj plab kab phob lawm yuav ua rau koj muaj tus a kas daj ntseg yuag noj tsis tau mov, mov tawv tej yam khoom tawv los koj noj tsis tau, ntsim iab qaub daw los koj noj tsis laiv, npias dej cawv koj haus tsis tau, koj caiv khoom noj tshaj plaws, koj pom tau tias koj tus kheej yuag daj ntseg heev li. Yog hnub no koj xav kho koj tus kheej kom koj lub ncauj plab kab phob ntawm nws hais khaj nws zoo tus qab nrho, ntawm no nws yog xuv tshuaj los yog ib hauv kuab tshuaj ntsuab kho peb lub ncauj plab zoo tus qab nrho na. Yog koj xav kom koj lub ncauj plab zoo tiag tiag, xav los kho koj tus kheej tiag tiag, qhib siab los noj xuv tshuaj los yog ob poom tshuaj ntawm no xwb, kuv ntseeg tau hais tias yog koj tau noj lawm koj lub ncauj plab yeej yuav tsum zoo tus qab xwb. Peb lub ncauj plab no yog thaum peb mob peb lub ncauj plab no tuaj lawm peb yuav muaj qhov a kas hnov kub kub ntsim tsim zoo li ntshawb ntshawb ntawm peb lub kaum siab tuaj mus tshwm rau ntawm peb lub caj pas hov no zoo li ntshawb ntshawb hauv tuaj xwb. Los rau ntawm thiaj tias peb nyiam mob peb txoj sawv nrab qaum los rau peb txoj sawv xwb qwb ntawm no. Yog tias tsis muaj tus los zuaj los nyem ces nws yuav mob nce rau koj lub hlwb na. Nws yuav mob nce rau koj lub hlwb los rau ntawm koj lub qaum qhov muag no, koj txoj leeg qhov muag los rau koj ob tug plaub muag ntawm no ces nws yuav mob kawg ua mob taub hau txias rau koj. Xuas lais no ces nws yuav mob rau cov laus na. Xuas lais no ces nws yuav tshwm sim rau cov laus ntau dua. Yog hnub no koj muaj qhov teeb meem li no lawm txhob ua siab deb kav tsij yuav mus noj kho na. Yog hnub no koj niam los yog koj txiv tab tom ntsib qhov teeb meem mob txog yus lub ncauj plab, caiv khoom noj tshaj plaws koj pom tau tias lawv yuag heev thiab pom tau tias ntxim hlub rau koj, yuav mus noj mus kho pab rau nws tus kheej kom nws thiaj li muaj zog na. Yog li ntawd leej twg xav tau los hu rau kuv tus xov tooj 02022465965, kuv muab xa rau nej os. Kuv xa tau txhua txhua lub teb chaws rau nej li na. Kuv nyob rau hauv nab qho los Vees Cas no.